ningkan plike pratrok tang lo la Karbi Cultural Society pen Karbi Youth Festival ke dobom kado e phanda nili pen ke welcome lo ningarong alam la ke ningkan isi pen lapuan elitum chingrum pet pen gibi thek party pupe thang pupe ning isi pet pen ge do thek kam ke misen wana jer ki ding ke elitum party pu political party pen ke elitum claim ke dead lo setanon pejo pen la political party involvement akam bang pethe bom ji si la BJP atum kachi sik la pen la si claim bom la pen ajok si la non Himonto Biswa Sharma ke hai phanda ke hang punitum arjulong la ke abinong ke poan ke me o kam gali non pini arnia son ke athema Himonto Biswa Sharma ke alangli bongo sena tumpen chelang si CAA pen ajok Bengali Hindu tumaphan Bangladesh pen wan hubji pulo ili tumadet nang pache right hibji pulo hapuge Sik schedule ar loke nang pilut long le pu sita methang ga ko putu je don pharu throk si ke west karbiang long na tu nang bi hupo la pen don pharu kriner kep ke pu is tu nang bi hupo pu la pen ajok si non iltum munit aki mita theklong o hithi bethe town bethe ta bojar bethe ta theklong o la ilitum phana pivir det jakam alang li helo number 1 ke claim abang la pen alang li long pen la ilitum CM ake hai tuliram rong hang phan ta en pon lo receive hisap si la pen alang li phan un an pekan lo aning hang aling la pulo azi laso kapekan wa da bang ilitum karbi aphan ke meji puas aphan si CM phan pekan thavar person de la ta cho Seta non ke karbi atum han kapi virja bang Assamese society atum anta alang liphan ka boycott la Himanto Biswa Sharma phan ke anke non ke ilitum la phan ka welcome dun po an itum ning ka rong ning isipet ke do buka a function along si alang si lisi na ke che jok dun bor I na phalang hodun atmosphere na phalang hodun la bang ke ilitum lake tengkheng nang kok po lake nitum ning dok de lake alang li ke wang bang ke cultural society non festival ke bi ke mesen lo itum welcome lo seta la alang li phan ke wang ra ke wan ra ilituma birudhe ke claim ve ka bang ohomia society a birudhe ke claim ve ka bang aphan si dak ke wang si ining arong ka chi pg po bang ke lake impossible lake ining arong ka chi piun e lake la si ining arong ka chi piun e ila isipen mathadam na te hijim meme abostu si ingno chewan huppu nang bui haiji ane ko pulo ili ining arong ka chi pi me po lake la si nilitum ke nili amat ke nili personally ke lake ning dok de la pen nili ke oppose lo lake la si arjulong lo KCF atum cultural society atum banda aning hang ben lewi gali pu alang li tum phan ka impose pu si pu sada lason si impose pon bom ilita chechak dun prong lo polotante ilitum han ka pi virja phan lok si claim lo lage bongo sena tu ante chi hok pru pola sa kam ke bongo sena tu ngel alang li phan si chief minister ke pinchong yi po andara ningje lo ke alang li phan ke silchar benle election thur dun si tap pi undet jimini alang liphan ke non ateng ke ange non ki pudam ji po bangke borak valley silchar hailakandi korimgonj an ke alang liphan welcome lo seta halada muslim lapen inglong so tum ange welcome ke tema seta hindu bangali tum ange hadak welcome lo lapen non ilitum karbianglong lapen di mahasau ta dodun clip lo te alang ligi pudam ji po bangke borak valley district ke thom da ne phan welcome lo la pen ke hill district hini da ne phan welcome ke thom lo hill district ke thom da ne phan welcome lo district throk amoni po ana ke ong pi muluk ta do pik la an ne tum han ne phan welcome lo pu se ke pe klang I pu ne phan
Ohomia society atum ne lifan nangkelang une nanga boycott ke laga thang a ortho we thang a lia we de ajakong papa we derlo ni puson se kapek klang yi pu si alang li ke thai angela so ke claim yi po ban ke ilitum amuni ne anut ka pre ban le risim ke en pul asonte la le ason ka pre non ke ilitum me thang karbi amuni tuliram rong hang phansi risim en se alang li phansi Pusolai si pape kan lo lahelo ni tum ninge dok deke lahelo neli natman neli ke pudun non alom la karbi youth festival la bangso jutangkar chu amai phu thagiri tum long hur chodur son siman derlo alam ke klang la pulo ile tum la iruya phrang ile tum kadok beta ningarong prolo sita non aporana bangke ile tum long lam char bosai de ko lam char bosai bangke la halo Himonto Biswa Sarma aphan aluhi sarpu aman pensi dak jutangkar chu amai long ke hang ile tum kadok ve kar biang long la pen angtan ke do kapre ka khai tum dak chingrum pet pen jutangkar chu long si dak si aluhi aman pen ke hang la punang kelang dun jong pucot takali la si aluhi aman pen ke hang pulutang te la ke ile tum kadok beta iningarong piglo alang li phan ning sam piglo puang thek se chepak lang lo la si la bangke nilihin pen bangke la ke kham khelo ning hang helo la bangke la pen Himonto Biswa Sarma aphan ke hang ke ile tum tangkalong pigji pu ajak tum ning jelo dak pini a package pite kyang ipu la si package ki piji alam pen loksi alang liphan ke hang pu tang te nili rat aphan la pen te alang liphan ke hang abang photum han nili kar jugang tung bang la helo pen abdik jongsi Himonto Biswa Sarma Karbi Anglong Autonomous Council ke pave det nangji mate pave det la puson asai si ke claim lo pulutang te muning isi ahud bang Himonto Biswa Sarma bang 500 crore a package PG pulutang te ilutum te Himonto Biswa Sarma khan hang thulang mante la district council pave det ji pu ke claim bang alang li jong si tangka PG pulote hang thulang me ilutum alu hiaman pen la bang solam bang ilutum charjunang lang bon aprang si bang jong si hang ji pulutang te halal ke ka prek lo lake ile tum vir kang tung pulutang te la si non il tum ke theklong bang la lo Himonto Biswa Sarma kupilo claim ke peta futhak ile tum ke pulo Karbi Anglong Autonomous Council pen sola jong special tet dak binang ji put ile tum kadok beta che song lo hala so ka che song pinier ni na chunchelang Difu Medical College along grade 3 pen grade 4 a futhak ile tum appointment chipi unangi pu la so futhak tum che song lo 100% reservation pinangi pula so dak che song lo la so pota chunchelang non abangke wangthulo Assamese language imposition Assamese alam kaching hon apu thak ile tum khamkhi thai ve sita inglong ahawara long la bangso alam bangke nangke jogbor I bangke lake ile tum aphan alam ile tum alam nangke bera sonsi mandet lo lake la pente class 10 along an Assamese kachar ile tum dopik anke hala tum bangke nona bangke sorkar long boreng apar sai long lelo pu sila som sikaning ji jula puson da claim la pente two child policy la bangke kopilo banghini osomar pena ke ong lo pulotang te alang litum bangke sorkar long boreng apar sai long le lata iltum hanang ke ber lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ajak kong la pen inglong oso phan kupipisi ke ber ma polam chethanam lute iltum ding pik judun e lasi la pusona muni de phansi ilitum dak ke hang pulotang te lake ilitum kok that ka chipieteng nang ber bomon nang jorbo mo sita ilitum bangke nang li phaning ching sampik puang thek ke chepak tang lo ilitum lasi la bangke ilitum kadok beta itu matha parsik si ilitum bang laso apu thak bangke khamkhe vek nangji Karbi Youth Festival long kadok beta chito du nei hala bangke ilitum ai hin pen bangsi kacho ning rithu kadok beta ning sipet songlam chipu pepin ni malam cipu pepin la pen kapre lam patip tepin pen itum ning si la bangke archunang po chedon tun pemelo sita ilitum a khei phan nangke dong rob ilitum along ri phan nangke dong rob amoni re phan ke aluhi amman pen ke pha bangke lake kroyun e joyun e la bang solam bangke nili paklar daging tung la pen non hadak helicopter la Pawan Hans service pen sidak helicopter dak kache thapji phan atum dak festival long wanji pusipulo asila dak la bangke nili hin pen ke thang ta khamkhe ji thai ve la bangke mesen lo
pusi pupo la komani kache thap kang tung tum ta dukok ta hai la si kache thap kang tung tum ke do vek po la pente ke plang muchot mate tangka maha ke dopi ka tum si che thap ing tung choji la puta kali tangka maha dure piga tum ta kache thap kang tung do ta hai mat doji la si la suri ke thom atangka ana bangke la ke anam so ong chat lo pusi nili matha che thap vek nang ji polam ge ave sita che thap kang tung tum doji la si suri ke thom anama bangke so ong chat lo la suri ke thom bangke pisun thek pijum thek son te la bangke messenger thema hala Dwijing festival hala bodo tum ki bi hala dakta la an ke ne pusi ne tum chini dun la si ni lihin pen la bangke chuning ri lo la bang so anam bangke pijum cher son te messenger la bang so Karbi Youth Festival Plikebra Trok Angdeng along Karcho Ponji ni Phoan la bangke mesen alam lo la mesen ang bong pen na pen cheng simo kreser cap an se juji posi la kaduk kawe ni Phoang bong setame Karbi ang long arat kedoan la bang so ilitum mithang arong aje mithang ajutang jubat kapacha na phan kaceto dun nangji bangke akenang sodlo lasi ladak nili isi alam kaningje dun kangtung lapen kedam tang dan nili ningje lo kaningje dun kangtung alam magelalo ladak kijut siar ni aluhi sarpo aman pen asam along a minister Himanto Biswa Sarma phansi aluhi sarpo aman pen kepha polam si chini dun lo lasi labangso puthake nili jongjung pena bangke sodak pensi kham khelo pia porloma plotangte Himanto Biswa Sarma aphan Asam adang pialong mate nihang nirep aha waralong along ritin along setame alang li phanke ka boycott lason si dolo kopi porloma plotangte alang li labangso methang along ri aha war phan alang li inut huttu rason ladak Karbi Anglong ilitum methang chethek long lorlo la bangke ke jongnam pahel uji alam avelo medical college alam lapen tet alam CAA Citizenship Amendment Act alam laihu alam ke dam tang tamen ili ningje lo non ningje thuilang Karbi Anglong arlo 6 schedule along medical college nang kimlo ladake 3rd grade lapen 4th grade abo reng awar sai abo reng ang hoy ke pek la bangke methang council pensi piun aja kong do la bangke 6 schedule along take tok do bon sitame la soja kong bang claim klisi Himanto Biswa Sarma kupilo ganingje ke merit list along jongsi lidunde plotangte nitum koson lo ladak ke do inglong so tumhan Oreng hoi ke pek thek po pusi alang li kaning je lasi la bangso alam alang li kaning je bangke lake chok che pik alang li kaning je la puson kaning je por nili hen pen alang li phan so dak pen pin rem lo ladak Karbi Anglong arlo 6 schedule along ke boreng hoi ke pek la bangke council tumsi aja kong dolo alang li konat pen lo nange che jogdun Himanto Biswa Sarma si 6 schedule along boreng ang hoi pekji pekbe nangkang sai dunang ya bangali ladak nitum methang Karbi Anglong autonomous council atumsi chingwaiji merit list along inglong asotum avedet bang asotum omuna labang koson alam lo 6 schedule hawar ke inglong aso kaliatum ke boreng ang hoi si jogdun long le polo tangte halatum amen koson lo dokoke ladak ke inglong asotum si sadlang un e sita ki un atum ta inglong soji ki un e atum ta inglong soji tangte inglong aso kali atum phan ko poson si boreng ang hoi pilab lo la so lam puthakta alang li phan ningkang samse the dunglo la penak son ka prek sitame do piglang sitame nona mut pialam kaning je dun nangi bangke non ke bangji Karbi Youth Festival ni pho posi ni pho tame ilitum dun lap nangji setame ki jut siar ni si alang li Himanto Biswa Sarma ladak Karbi Youth Festival along wangji pulo halak ke wang konat mak Himanto Biswa Sarma ke do acha tay along bangke nili methang da dunde lapen ilitum kaddu kaweta cheto dunde de nangji along ka prega chatai do piglang hala hai hu along ilitum arong aje chipi dunang ilitum cheto dunang